Wangalizi wastamilifu wandzani, wahe mbawa yahe matangazo yahe Al-Komoria. Zintsusa za Mwenyezi Mungu mtukufu na zimwendeleeni, holiho makati yanu, ngaridjo enda harumwa le siwa la Ndzuwani. Rono afdhwali hotsaha ze janibu za siasa zilo kinyume ne za Rais Azali Assoumani, ili wadjamuwe, holiho ndi namna waenshiwe ye hawa ya siasa harumwa ele siwa la Ndzuwani. Makati ndanu wayo riparisana pvwadzima na Zola, kao mdzima miongoni mwa owandru walo kinyume ne za Rais Azali Assoumani, ili ridjuwe ze fikira zahe opposition harumwa ele siwa. Zola, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Handani rikandza ridjuwe ye hawa jimla, ye namna mnyeshiyo, nyi wandru wa mlo kinyume ne za Rais Azali Assoumani harumwa ele siwa la Ndzuwani, kabla ya hwendelea harumwa ye masuala. Ewa, watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya tsadjibu lisuala la mwananya, ndo uvoshelea rabuzizi marahaba, wanyowe za antenne za Al-Komoria. Haivo ikawa amba wanitsaha, marudi hali wanyo wasalia wa Jovani wanitsahao, wami tsi mtru wa kiburi, wami nahitswaha, nahilalihwa, wamwendana, nahidzisiwa ntrongo, wamujibu, nahuijibu yayo, wamuijibu haina namna lazimwani ha mastaha, ya hujistahi wami ne nahustahi weka manede warangaliao. Vavo ihawa jimla iliyo Ndzuwani marudi halo la dzisiwayo, kesi fete, wala kaisi ndzame kwasi mtru kasijua. Vavo nsuhambia d'une manière générale, mba ihawa kaisi fete hunu Ndzuwani. Tabu ni presse parihani hao, wakaya wandru walo kinyume ne za Rais Azali Assoumani de opposition, kwatsukiri udjamu, hau kwatsurongowa sawa no walo harumwa le swala la Mana Ngazidja. Wawe ngishivani, wami nlago vani wa mwenyewe navira hao na uvira na uvira na uvira. Na iyo tsi nde tsontsongesao ikamba nsurongowe, wakati tso kamba tsidzisiwa suala, mana tsika tsifungwa. Vavo ntsanu hujidzi amba Indzuwani topara vasa vani, iyo kavasi mtru kasijua, amba ya harumwa usamivu wa ndzia za siasa. Welewa, Indzuwani isienshi hawa ndziro, Indzuwani isidai topara vasa vani ihaki yao. Betsu kamba vale Ndzuwani hoka walishuntu, hoka wanoka wa, isamidziwa harumwa mva wa siasa. Ile wanadamu wanele fete ntrongo ni irongo harumwa mva wa siasa. Iyo nde mana wona mba kula mtru mtoleo za antenne, asuna mba kaisi na mana. Mana kawatsa waenshi zo razienshi, wala wasikaratso ombia waenshi zo sikamba ni wasi razienshi. Harumwa iziva, unaelewa, wasona mba boroa waruezi, tsi sirongo mba wafanya nayo, wafanya fete, bezo nde zao. Na wasi rongo wao, wasi tsi wantru amba ridjitolea hau djisacrifier. Non. Wasi ne ritsari yenshi fete. Wasi ne ritsari one ntsi yatru yenshi fete. Ritsari one shisiwa shini, shienshi fete, bali ya masiwa Komori ntsi pia, yaenshi fete, yashitulwa harumwa ntrambo. Na mimba ya hura ya siasa ya ntrambo. Donc, leo, Indzuwani topara vasa, ntsena songa ndo wengi, mana vale, nsuhujidza ntrongo mwananya, wantru ikao mba nende walo na iyezi. Wahiro na risidjita mkaha kalteni, wori qualifié na mapandra madziro, kabisa, kabisa, ilo amba neke kasina tafsiri. Neke tsojua kahalo harumwa ntsi, kutsojua no obligé, na ntrongo niyo na mba ni ndjeu, unamba manhomba mba ndzidu, yetsi ntrongo etsokero tasuku. Vavo hauzia alalo ntsanu hambe mwananyangu, amba Indzuwani topara vasa vani, yelewa, amba ihedza raisi, 2016, yakomlinda, arande zilakile, 2021, ataramo para ndziani, shizingiri, shitulwa. Hutulwa sho shizingiri, Indzuwani irendeha cible. Wenyewe huka na zi stratégie politique za ntrambo zo zini, waelewa amba lazima rilaumbiwe rigamati nde Indzuwani harumwa sikote zontsi pia. Itulwe uhara, itulwe fitina, itulwe mashaka, itulwe samidziwe. Ile rende zi wenyewe wapare autoroute wavire wende zao na zao. Wao nde mana hamba amba Ndzuwani, kaisi fete, mana wengi watambihao. Na ile hatwari wasi ngarisilagula, risilagua, risijilo na amba risilagua. Be hatwari ndo warwazika wasilagua. Wo ndo udzito. Zola wonesa ukaya hama sunna hau nika haki watso urongowa, udja hunu nguwalaumu. Kutsona ukaya ngwaona haki holiho eze tabu zaho omdjitamko kazitsi, wonesa uka wendji ngwa ushivayani. Mdjo fikiri namna dja stratégie hindri bidi mfanye, mlamuwe wana wa Ndzuwani, harumwa izo ikao ngamnyeshiyo. Kavasi wasi karisina stratégie. Nsilagua tsawalaumu, nsirongowa fete. Tsisi walaumu. Mana wo ndo waruwazi, mana wajua, mana waruwazi. Na wasi rilaguwao karadjitolea shambo. Rangame hasibabu yentsi yatru. Be ridjitolea hasibabu ya ushujaa na udai haki. Karitsojua, rabala zihanyo zini, illa wami, bidhati. Suku ntsovolo kartasi, ama kusina droit tsena ubwe hanyaho. Zo nde zangina. Be tant que tsa hayati tsinamo. Nahipara mwahendzisa suala, na nahona ntrongo yesenda fête harumwa entsi yangu. Ntsorongoa, waye, wamtsi mdjeni. Wamtsi mdjeni na entsi yangu. Wa mwana mkomori. Wa damu, na dini, na mila, na nasila. Otsisona mtru atsonibawe hanyo leretso kwamba tsuono ntrongo, kaisenda fête harumwa entsi yangu. Wapvo mwananyangu nsuhujidza. Tsijua mba tsojo ndise lombelo, tsisijua, be nsuhujidza mba Ndzuwani kaisi radhi. Wala kaisina suku itsoko radhi. Na wodo wengi, wantru wajo we muhadhara Isa Azali mba Ndzuwani yaho, wasidjihadadi wo. Mana ta iwo yone wasijua, mba Ndzuwani kaisi radhi, ba wonsirege anu hambiye. Ndzuwani hedza raisi 2016, wakomlinda aregeze yezi 2021, yamopara 2026, yende Mwali, voneka pvashija mikentsi, na zintrongo zini pia zikio zije, zinzila visenda havi, mana ntrini, pvwa hijiri ntrini. Voilà. Zola harumwa le suala ilo, wakomori wendji wadjishangazao, mahususu ndo watsu harumwa le suala Ndzuwani, ndo walio Mwali, ndo walio Ngazidja, ndo walio Maore, nanu walio pvondze. Wodjishangaza yokaya Ndzuwani ngwa réclamer, waka réclamer tournant 2021, sha après le 26 mai 2021, ezi accueil za Raisi Azali ngizo hawendji. Inu namnadje, mdjonika tafsiri hindri, hadisi inu, okaya, haina wakati ya parwa Ndzuwani, na mreso la Ndzuwani, wo udja wontsi pia, hau udja wendji wao. Lo suala lona tafsiri. Wayi msimwona aja wa Azali maro ye mjinga, Azali tsi mjinga. Leretso kamba shuka aéroport, wana wantru we mosikana Azali kasina ntru Ndzuwani. Ndzuwani nazo shisiwa shilo na plus de 150 000 habitants, usikira wakati kana ntru 10, 20, 100, 500. Ata wantru wadjilwere wone ntrongo hadisi yo. Non, yo kaisina tafsiri. Awa Azali unu recevoir tu de Ndzuwani. Weka recevoir Mwali, weka recevoir Ngazidja. Havi de Azali aendao. Ha, kapara wantru wamrecevoir, wamishena zigelegele. Wasuzona, harumwa zintsana ntsa za Ngazidja, n'importe où, wanu waendao. Be itsi de ntrongo. Alale hakiki itsi de ntrongo. Na Azali wamwenda pvahanu. Weka ende harumwa mdjanda djimesure. Wapvo nsambi ya de wantru walio na zitrongo zo shitswani. Mathalan, asenda nyuma kele. Ambe wantru we pia wazie. Kula mtru ministre azie biro hahe, directeur azie biro hahe, adunga mantudwe na mshinu hahe, aende, anda djimesure pvahanu pvapvo. Ndetso joka kolo ntrambo. Be leo retsi kwamba nsenda pvantsi vingi pia umati wa Muhammad tsende no shushu nambe amba pvale we recevewa. Havi de ka recevewa. Omezi. Donc, wantru nalishe ntrongo ye wailishe. Ivo nuhambe na tsana mamvulishe sa. Wananya kamba ni mkamwe harumwa ze réseaux sociaux, mwaila gwe Ndzuwani he qualité. Mana suwona, pvwalio amba, Wandzuwani wantru washina mna, pvwalio amba, worongoa makalima madziro, pvwalio amba, wo kawasele, watopara sa mana ntri Ndzuwani yarenda ze wanyu. Wanyu mkamfikira amba Ndzuwani yo, ilazima ni hime ifanye ntri. Na mtowe solution, be mtru asurongoa amba Ndzuwani iru azitu, e na mdje na solution. Ana mfanye kadha, na mfanye kadha. Mana Ndzuwani, kula ntrongo waka lazimu ifanya. Be Ndzuwani, wawengi shi wodo walo wengi mazivani. Rangu uju ta uhari ta untsini. Unaelewa hadisi? Ha? Pvahule we Ndzuwani tso huzunishiha, usijua mtru mmoja atulwa shivani ufa mingavi zo wantru wanadamu wanga bula harumwa ze responsabilité za mtru wa ufungwa. Wala katopara pvasa ni karsona ntrongo. Tsoko yontsi yapatana na mahakama ya koli yaendelea wantru wao. Donc wantru wao nakotsa ni recadrement shito kontro walishe libotsi na mafitsi, no kamba ri Ndzuwani warendre zi Ndzuwani wamlaike Azali. Atsuwani, tsuwani, pvanu kamwe la gone ya Ndzuwani. Hana angalia wantru wamdunga wapvo. Akana ono de wamde nenda, akamono de razidada enda. Omezi be. Na, wantru nalishe i. Zola marahaba mendji, hawendelea masuala, kandza ridjuwe namnadje, no mfanyo hazi, danyi na wananyanyi walo kinyume nezi, wadjihundra harumwa ile siwa la Ngazidja, mahususu, rendje yapvo holio, wasa wandisa mbwana za mabundjilio, wandisa mbwana za conférence de presse, harumwa ye mabavu. Ze message zahanyu nao, ngazendeleao namnadje? Ntsanu wambe amba, nambe wananyangu, remilite wo zitrongo zina ensemble. Mwatsofanya conférence de presse Ngazidja pvapvo ta, ukaka heya ndrevu sitso heya, uka heya sitso rende handje une kasi kandzidu, wala Raisi Azali n'a rien à foutre na ntrongo za conférence de presse. Na mkabili réalité. Na wamne hedji concentré nsanga la conférence de presse zini, raha pvwa zilo amba tsi sizo na fête. Mana na mkabili mrongowe, na mkabili mwenyese amba non. Umaezi betsu mara ngapvo dictature, ngapvo dictature, ngapvo dictature. Ketru piwa si yenshi. Na kula kasi yenshi, wasijue mana kasi yenshi. Na mrongowe amba Ndzuwani dhulumulwa. Be li suala lo lisirengwe mauri litsali tsitswa. À des fins politiques, au za wantru lo amba wana ntrongo we visé. C'est ce que nous supportons pas wasiri lo hunu. Umaezi, Ne kamna ntru na pvanu wantru waelewe. Pvani pvo wantru wasiprofite situation ini, wahirenda Shindzuwani na Shimwali na Shingazidja na Shimaore. Ah non, wo tsi mntru nationaliste. Wo tsi mntru atsimwa atsafanye siasa. Wo tsi mntru avinga ukweli. Welewa? Na mwelewe amba ini turu yandrisa Ngazidja, idja Ndzuwani, yendre Mwali, yendre Ngazidja. Kapvaka tsena midi 14 heures, je tulwa harumwa mimba ya hurwa, assises, référendum, je ne sais pas quoi, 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 quoi. Umezi pour essayer de hypothéquer i droit. Mana ini droit ya Shindzuwani, donc mwananyama wapoza mo France conférence de presse, na mwambie Azali kweli. Même si pvanu kartsi tsena 2021, ripviri sendra be wasi yo tarehi, ritso ilagua de dans ce sens. Mana arihini wala kazia urihini. Basi, yo nde ntrongo lo pvanu. Donc, wapvo mnatsohira wanyo, wafanya, wanyo ma opposants, walo Ngazidja amba risi enshi, na walo Farantsa, partout dans le monde. Amba risi derrière suala lini, narike wadhwihi. Narike wadhwihi, rukubaliana, amba liretso kao, amba suala lini para dalao, pvo na Mwali avuku. Mana wasi, ramo tsungi ya risona amba zini ntrambo. Zini ntrambo de zindro pvanu jura amba ari 2004, 2029, tsi dzangu 2060. Rishasa, mwandzani wangu, mtukufu, journaliste. Candidat Mngazidja, alona 50 ans leo. 50 ans. Atsopvendza, ake rais. Sambia na ntrambo. Weshindo linda zi 10 ans tsoka Ndzuwani na zi 10 ans tsoka Mwali. Voyage ake président. Wana combien des années ? Wana 70 ans, 80 ans. Donc, zini pia zini stratégie za malambe za ntrambo de zendao pvanu. Rais Azali, nakubali, anangalie wami mwana mraiya, kabla kwaka président, wawe raiya, na wawe utsoregea suku, harumwa uraiya, udjoke raiya urudwami, elewa, mana ntrongo zini, wasi risi tafsiri amba ini kiburi, na complexe, na nguvu, na je ne sais pas quoi, be karisi zirenga hali yangina. Malgré ya zo rongo pia, na siri jomba nezo ntrambo. Wasi tsi magaude rilo hunu, wasi riselwa pia système ya ntsi halo ivingwao. Voilà. Zola katsi ndo angalia, apvanga baka Ndzuwani ngapvo uhara wa udjitamka, wa lutter, hata mba wandru waparise e tournante ya Ndzuwani. Mana eka ndo angalia maleso la Ngazidja, wafanya madamano. Wa essayer, wafanya madamano, mabadje wadja wafanya madamano, ye opposition wa essayer wafanya madamano. Apvanga ngina fikira hindri mwa le suala linu libaki bwana la hanywanyi. Hauka yarishiya, Salami, handa mdru aka ngudjoka hukumlwa, mezi rakani yo hula, ende hata pvwakaziwa date, kantsu djitrompe, ika bese le 30 octobre, hata mpaka leo. Mashababi wa Ndzuwani, wana wa Ndzuwani, ngamfikiro hindri, harumwa wanu walo shivani hunu rangu, kabla ya utsaha ye tournante. Le suala muhimu kabisa. Natsopvendza nuhambia amba wananyatru walio harumwa iziva na ntrongo za mahakama, ni pvanu wantru wasilagua mahakama yentsi ntsena, est-ce que pvanu pvwa mahakama tsina lazima irumilwa? Ah non, wo mtsi mtru wa sharia. Bo wasi ukia ma justicier werenga za ntsena wasilagua. Par rapport na mtru aja wa contrarier par rapport na zo warongoa shisharia yani. Ra walo ndrani, ra walo mwendze. E mtru ikombane afungwa. Kwashishiwa hata mezi mine ipvira. Hata mezi mine yapvira. A mérité o liberté provisoire. Neka mna investigation zangina mtsa muzifanye, muzidunge muzifanye. Pvo neka mna u preuve ya ntrongo, mumhire mtru ile mwitsahe. Be kamsina tana ntrongo ikombane mwifanya, be wantru wanu ndo hurengwa, wabaliwe harumwa zinyumba za iziva, Unelewa hadisi, hata upara miraba leo, wa maha miraru, wa maha miraru zungu minne, wa mili, wa miraru, zo tsi haki. Ridja rambilwa na mabotsi ya mahakama, mahakama, nasi ridjo amba kayatsofanyishiha. Wasi ridjo amba kayatsofanyishiha. Be ridjo amba, karisilo amba ule de nambilwa zintrambo. Ula mdade ko kwangu, na ba kwangu, na tsatiti, kawaselewa. Be wasi rilo harimwa intsi ini, ritsahao ridjuwe ntsi yatru namna yendra, mana haki yatru. Wanya umungo mwono ye sirikali mwa hereke arisilagua. Ini haki yangu na wawe. Unge wadunga yezi. Mana ile retsu kamba ntsi ini nje idungu ya harimwa zinjia za lazimu. Basi wono si bénéficier de. Unelewa? Na wawe mana wiwo na wo udjuwo feta amba umakomori wendji de kawasitsaha yezi na zitrongo zifanyishihao. Na wo wiunga wo muhono. Mana usidjuwe mana. Wawe usidjuwe mana. Donc, wasika mana eri sideno so trongo zini, enda mwendo upare wakati urivulishiye, usiri considérer mauri zinyama. Apvo ntsanu hambe do unga omhono yezi ini, kukiya, kuono, hazi yaho de, umezi, Kuono ntrongo kaisenda be hau de yenda oto, donc iyo raharumwa hatwari ndziro kabisa kabisa. Voilà, pvao nakotsana wamba ntrongo za, msilagule tsena ntrongo za mahakama, msirilagule tsena ntrongo za mahakama, Rais Azali mlishe Samba ende zahe, mlishe Salama ende zahe, ulishe pia wantru walo wafungwa shisiasa. Je dis bien, tsi de ile ya mtru afanya kosa, la jiluhana, la kentsi, la thubutishiha, wona rengi utimiya. Na wami nlaguo pvanu, neka tsifanya kosa, usindailie kia, mana tsifanya kosa, sharia shinihukumu. Risike halo, amba wantru washija hima pvanu waidailia mtru kwamba wantru washwamba afanya kosa, wantru washwamba wamdailie, tsi nzuri. Unaelewa? Vavo, nisuhumia na utafadhwali, wami raia Mkomori, nilo harumwa masiwa nilo amba wawe de ulio. Unaelewa? Rivulishe, para mwendo rivulishe vo. Kapara wakati utsahe sauti zatru, ritsahe sauti tawasi tujaje radisi na ile dialogue ya kweli. Ruhambie kuzo kasenda swafi zilio ndani ndani. Umaizi, lo shangwe madhwamana wa maliotino kawasi mtru atsojo haka bila hambe zinu nuhambia ozo. Mana nasu tu e défendre, wana dipi al défendre wo. Donc, wami mwana nilio harumwa shitswa sha Ndzuwani. Na wami nisikira amba siku tsono sura zangu zinu tsonjua. Mana mi tsisumbuha hawe. Wala tsisuhutsumbulia. Be tsa surpris. Zo wa urongoa, na zo fanya leo. Zola kandza ridja mwele suala lahe ye dialogue, mana hunu ye opposition. Waonesa ukaya kwana wametene ka kwatsuhenda harumwa ye dialogue, ka ye ma prisonniers politiques wadja libérewa. Ye Union Africaine wa accompagner ke se suala hilo, ile ma prisonniers politiques wa libérewa. Sha hunu henu wakati madhwamana wahe daula, mhuu daula korongoa, ngwambo kapvatsi ma prisonniers politiques harumwa ye ntsi yahatru inu. Ngarida wa habibi wa dialogue. Ngamfikiri wa namnadje, sawa no wale wa manisura Ngazidja kamna hwenda, hau ngamdjo hwenda mwa défendre, mwonese liberté yahe wa Komori wa Ndzuwani, ka ngo Shivani, kokina na hwasa, harumwa le suala Ndzuwani. Mwanama, ndisha nuhambe ntrongo tsiyo. Wo mwana Mkomori. Certes, udjo la Ngazidja, udjo la Ndzuwani, be wasi wana wa Komori, wamna wawe. Tronge handani, risidale tarehi ye ntsi yatru. Sino ke sina majare kentsere babu hayo. Risidale tarehi ye ntsi yatru. Mwenye unalo leo, narongolo Azali Assoumani. Wakati akotsaha yezi na kwezunguha. Airenge ha mzinga. Airenge ha mzinga. Na wakati wa mtsangazidja. Nisona na namna yarengwa. Manipulation. Mtru arumilwa deni Ndzuwani. Darumilwa shambo Ndzuwani. Wakia mwala roswa mbio. Wala Mngazidja ala wa Helenje, au ala wa Singusa, ala Tidzangu haka Moroni, daroswa mbio. Be Mndzuwani. Na Mndzuwani wakoroswa mbio. Tsi nde Mndzuwani ule wa koti dibwavu na cravate dibwavu. Nde Mndzuwani ule na situation très démunie. La kojua komolo nyumba na mwana Mkomori. Omezi, na mwana Mkomori. Wotsi mtru ala mbali. Ile kafa dziro rana lela hijiri Bushini. Ile tarehi ndziro tswa. Nde arume masiwa yanu. Unaelewa? Ni mtru apare yezi. Wakati akentsi yezi, afanya maha mili wa nusu voire miraru. Aona mba kapvatsi shuwara mana Ndzuwani ilimbi, na ze instances internationales zilimbi, pvontsi pvwendo négociation iseshuwe, aelewa. Pvanu yeyo, namfushisa, msimdara Azali, Azali ana akili. Bedu kamba zi stratégie zahe za ugarder yezi, apvasa pvanu asizirumie tsena mana za démanteler. Okomori pia asizijua, kona stratégie yangina. Aja tsana ndrafanya za accords za Fomboni. Mana ajo amba weda ajo andisa ora habe. Ze accords za Fomboni weda ajo kora isi. Sikili shijo andisa Ngazidja. Alors que yatsojo andisa Mwali, yatsojo andisa Ndzuwani. Yandisa Ngazidja. Wao senshi tongozo. Wakati ijo komao, wami kula ne para za antenne ntso irongoa. Azali aenesa amba ne sharia shilo leo pvani kashisimizia ne kanitsa nde rais. Unaelewa? Be pvapvo isikili yakoja nde Ndzuwani, isi 2000, tini sisi, makandida kola Ndzuwani, na waenyesa amba atsojua postuler Ndzuwani, be asilisha mana wepvendze ntsi yahe. Rimbisha masama. Relewana, ija Ndzuwani. Wakati aja Ndzuwani, Sambi aja hepvwala mtru urongolwa Sambi. Aja fotsuka henu, vwa! Wamaruha pia mana kako hentsi amba qualité ya mwanadamu ile tsoja he Komori. Aja hentsi mahaba harumwa wa Komori rana wao wontsi pia. Malidero wa siasa pia walo hunu. Wa militaire ngwiza mazura hata karakara dzwala ho. Kaparo shindo dja na lipicha la mwenye unu. Wantru piya wamaisi. Na wakati aheya, adja na zi démonstration zahe. Amsoutenir ola kentsi, amsoutenir ola kentsi, amsoutenir ola kentsi, amsoutenir ola kentsi. Wakati aka awaswili harimwa yezi. Nswamini upve mwana anecdote, mana usidjuwa be wantru wendji wadjuwe ntrongo yini. Ridjuwe ntsi yatru yalwendao. Sambi, adja one système yaka. Awaswili raisi, wapviri 2 ans, mndru eka kako kentsi Ndzuwani pvanu. Yo kasi mndru kasidjuwa. Hayi système yaka. Président, ma président wanne, constitution nne, assemblée nne, ya kotriya zizingiri zidzito, harimwa masoya. Niyo kapvatsi mndru kasiyeshi ntrongo iyo. Quitte même, Azali, deni, Elbaki aka, na Fazuli aka, wako mdaira simana ntsu nkatsudjuwa karara kana zihuto mwa bakaralo nazo. I arsenal, na lifidjo, na zintrongo za hikamba, wasi mati katsudja recordé waye, yakodjo triya conflit. Atsaha Sambi ashemeledza amba na tewe système ini. Na iyo hika haki dju lahe, a réviser certains points, hauvira zindziya za lazimwani, ili wantru wabasau. Adja afanya ikaltele, wantru wa réviser, zintrongo piya ziviri namna lazimwani, pour ne pas, tsidja narenga wakati mwengi, Cour constitutionnelle ya valider zintrongo zile, ziviri namna lazimwani, ula aka président, adja gouverneur, ula aka ministre wa shisiwa, adja commissaire, ainsi de suite. No wahedza piya hunu, abuste sharia, angedza maha, angedza, afa mwaha Sambi, awe ngedza fa katana pouvoir harimwa yezi yo. Mana ntru nantru kasi kabili zintrongo vrai wazirongowa. Wo kakatsina raisi, kakana ntrongo, ile kamba transition ndiyaka. Kakana signature tsena. Be asalimisha zintrongo yezi yendre, Mwali djavuka na Mwali waka shangavu, taharaki mashaka. Be finalement, wadjavulwa yezi harimwa tapis rouge. Wairumu taikomo. Be halo, idja iregeya. Ehe, wakati enda Mwali. Sambi kakotsaenda? Sambi kakotsaenda? Wamde nudziso evo wa sana journaliste. Akotsaende, asolicitwa na ma notable Ngazidjana wa kadha kadha, pvwa idjiri ntrini. Piya wahimiwa, handra kane drapeau de Azali, no ketso kiri. Karisika haiva Nasra djadzaliwa mwana haramu Ngazidjana. Sambi aelewa siku yatolwa, afanya ne discours ya, il a été sage. Kapvwa idjiri ntrongo tsoka yontsi. Pvo ndje nihudise wami, wami nde journaliste. Ehe, isikilizo zo ntraru. Waparukia trouble za hima pvahanu. Ha? Waparukia mzingali ha pvahanu. Waparukia mbari tsi dzangu mini. Waparukia tsi dzangu ntsi. Zo wami contre na strongo zo. Waparuzikia. Pendant tout ce temps. C'est-à-dire, ile nde lisuala djao, la swawabu, la kakifiya masiwa, stabilité yaka, ya tini. Wakati mwenye unadja, amaiza rema sabu zamba lazimu arege. Azimwa mzungu esambe anda pashiye mbele. Zitrambo zandisa rangu vavo. Aizungu haja ipashiya, wakati awaswili Ndzuwani, aja kutria harimwa mimba hurwa. Pvo nuhambiye, andisa accords za Fomboni, aja harimwa Assises, wakati ameza mba yezi vula maha mili ayono rikomo, aja bunu Assises, azifakuwa za instrumentalisewa. Wele hadisi, zi référendum za spectacle zifanyilwa, umezi, pour modifier la constitution, wala tsuvira zindzia za lazimwani, na ufakuzi ufanyishiha. Wakati anda Assises endelea ta meza mba vraiment dunia wasona mba Ikomori sukane, pvasha buwa dialogue national. Dialogue national pvo ntrini? Wami sidjidisa, mami suhambia, dialogue national ivira, mais sauf jubuwa tsena réconciliation nationale. Umezi, ile population tu instrumentalisé, retsengelea tu, retsengelea tu. Basi wami bidhati, tsisona mtru atsoshinda anunue conscience yangu, aja nambe ntrongo za dialogue national. Pendant que usa parti jo hadisi nazo, na wenye zi parti zo pia wafungu. Mamadou kasi shivani, Sambi kasi shivani, ha? Na wengina, na wengina. Unelewa hadisi, ha? Mtsahe Sambi, wana parti. Mtsahe Mamadou, wana parti. Mtsahe Kiki Vanwale, wana parti. Mtsahe na kadha kadha wantru pia, neka kweli, utsaha ntrongo ya kweli. Bo sonda harimwa dialogue national, warenge wanyo wafungu shivani, ha? Namlishe malambe, hari dialogue national, namwendelee na zitrongo za, wamkamvani, zo namwende tampare 2060. Wanyu mna contrat na Mwezi Mungu be. Wanyu mna contrat na Mwezi Mungu be, quant à nous. Nous croyons en Dieu. Na wasi risumia Mwezi, na wasi risijua mba tsoridjibu. Be kamtsokia na suku amba, ndo tia mzinga, uriteze mtru sheri mpwashe wo. Wasi risijua pvanda, nasi rina yakini. Rina yakini, zidua risifanya, voilà. Marahaba mendji Zola, harimwa masuala yakao, hakaritsaronge wakati mwindji, hukanga we harimwa eze hazi. Sha Amadu, kaurikubalia ili rishinde ribadili mahadisi, waliyo ndeze tabu zidjihundrao harumwa ze janibu za siasa zilo kinyume nezi harumwa le isiwa la Ndzuwani. Ngaro nawe makati yanu hama ye muhafidhu wahe le isiwa la Ndzuwani ngwandzo yalamuhe. Hauka juzi harumwa le siwa mwa hafla yaka Pomoni, haréclamé nusu za haki. Be kwa hunu, e raisi hamdjibu wakati la uwo, dakika 40 ne hafla husa, dakika 3 ne hafla husa, haridoro maha harutadi na utsaha swamaha. Ngamhontsi yo daraja hindri ye muhafidhu wahe le isiwa la Ndzuwani, Anisi Shamsudini, holiho inde wakala wahe le isiwa la Ndzuwani, yabidi yake ho dingoni mwahe, mko dingoni mwahe, hau basa we Ndzuwani. Pvale James kati djomba wako djondisa suala la Anisi, mkini tsatso dja harumwa émission. Tsatso dja. Mana ntrini, Anisi unu aka shefu wangu. Aka gouverneur wa haki pvanu, tsika conseiller wahe. Waye mwenyewe lazima adjifanye différence wakati aka gouverneur na Anisi 1, na wakati alo apvasa pvanu Anisi 2. Waye mwenyewe nda lazima nadjifanye différence yahe. Aka juge na leo ajuge. Be si una Anisi dza ntrongo. Na wami tsilapva hurongoa ntrongo harumwa média, amba tisi maîtriser. Impossible. Iyo impossible. Siku navirwa yo tsivirwa, nitsoregea pvanu nidje nitsesoma. Mwanadamu be. Nitsanu henye se halini. Anisi. Aya gouverneur. Aya. Asirwa gouverneur. Wende gouverneur. Kapvatsi taabu là-dessus. Be si hudjidza. Nami nidjuo mba wowe mwandzani wangu, udjuwa ntro ya hadisi be si hudjidza. Usimezi suku aka Golden Tulip, pvwakana baadhwi ya majumla tsisho mba uka uka aka mwako mdzisa masuala. Arongoa mba rangu leo, ntsaha ne shuka ndzo nirafanya kampanyi, ridjuwe wanadamu wafa maharumwa shisiwa sha Maore. Be pvala adala mba pvwana Mwali wafa, pvwana Wangazidja nda wafa, djo bahari, ngalo tsi Wandzuwani tu. Be initiative ika ndjema. Na rangu leo, kapvatsi wantru marefoulés, Maore wandra hirwa ma clandestins walo harumwa shisiwa shawo. Kiabe, karandrisa hwa apprécier, bo wasi rakodjuwa. Mapvasito edjiro. Aba si hudjidza. Isemaine prochaine ya pvale au prochaine, Azali yadja Ndzuwani. Waka mwindjilio dari nadja. Azali amwambia Anisi ntrini? Amwambia mba, bo Anisi, takamwira gouverneur, bo Anisi ngudo pvwa mwaha, ngudo pvwa mwaha sha tsoswamihi. Iyo tsi tolo hadisi wami. Na wamuhudjuze uka rangu siku wa leo, ibiro yahangu ngedjo doka hunu dari nadja. Ibiro yahangu ngedjo doka hunu dari nadja. Hula dari nura mdjo do recevoir wandru. Sha ibiro yahangu ngedjo doka hunu. Maizi, wasi rielewa. Ni djawabu. Umbeli mwa pvale, pvwaka tsena udjilio laka Ngazidja karisudjo mbele ntrini harumwa Beit Salama. Amwambia mba, andzo mdo djuwa Ndzuwani kasi, on est la Grande Comore. Afanya na mena ni, ngamdjo numa andzo mdjo kasi de wahu, la Grande Comore. Wo raisi wa daula. Wo raisi wa daula. À partir ya Anisi. Wasi rakufanya. Wasi wajinga. Pvale raisi hilagwelesa, ahirongoa ntrongo isa hors décret. Ntrongo zila zirongo persangi, harisinote, risimémoriser. Yontsi ayifanyao, yontsi ayirongoao. Ile reparantens djara hamba ntrambo pvanu. Usikira mba askari sitwali ya makalima yale, he. Pvale pvanu kutsarumiki Anisi. Amwambia, non, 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 non. Udja nipvuwa sheo harumwa Ndzuwani. Udja harumwa ipale ilo amba wamde Niger, udja namba bo Anisi, rangu ndzilo nde biro hangu. Karongoa ntrongo. Andambilwa siku ile pvale, randzi ngandzo mdjuwe kasi de wahu ni on est la Grande Comore. Haremesa matse, he. Unaelewa? Basi wona zabaki usorongoa ntrongo ntsele. Kusorongoa ta ntrongo. Usilisha ntrongo ziselele, kamtu zendza zo kamtu halo. Bon. Arongoa, karongoa, risuive discours ya Anisi. Anisi wakati akondo rongoa, etse mjinga ule fundi. Asomwa na akili. Ajua mba lonso ndo rongoa ntrongo etso froissé. Ra Azali, ra wantru wahe, ra, umezi itso wa froissé. Pendant que washujua mba Anisi n'est pas CRC. Mwana wantru wa CRC uka karadi to para leo. Nazo de sikweli. Be pvo irongoa, kushidjo shonge warenga tsena télé. Wende Maore ntrongo ilo irongoa Maore. Tsikatsi viro, tsila harumwa tambiro, tsila harumwa ezi, harumwa ntrini, lera de uyo uyo. Yetsi de namna, muhibi wangu, mwandzani wangu, Anisi, utsodjo pare Wandzuwani. Tsi de namna iyo. Usidai ntrongo ne ile ntrongo ile, watrongo ile haki, usidai jusqu'au bout. Itso kamba kaka lazimu djo irongoe trengweni, au ndo irongoe biro no bwako tso jerenge mazaida mba uirongoa, ça c'est bien. Besi ketsa namba kati de wo, pvale pvale wawe, udjifragilize, urifragilize na wasi, be wasi kotso shinda rifragilize, mana wasi risumdai Azali taitso ko iki wasi na waye. Repara za ntrenzini, Azali haki ya Wandzuwani yandisa 2021. Na suku yontsi ituritso djo Ndzuwani, itso kamba labda tsi dzangu de 2060 yaho itsaho, basi ritso hira 2021. Inde haki yatru ile ya 2021, tsi yande repara pvanu. Iyo ketso djo yalawa. Ile ruhanyisa mba urihini, pvapvo wandisa accords za Fomboni, udja Assises, tsaho leo harumwa dialogue national, ili ya mokoma utsodja harumwa réconciliation nationale, karishijua mba wanu serving de hapvi, de hapvi. Na wantru wanu ungo mhono zitrongo zini, wasijua mba zini trongo ndziro, wasizidunga mseto, haya, narendre. Be wasi ntrongo iketso kiri. Wasi risuda ya adabu na mastaha, Rais Azali. Pvanu. Marahaba mendji Zola, ngaruhushukuriao haula muda ikao hurikubalia djefanye mahadisi yatru ndasi nawe. Nadjo kakarina hurengea wakati mwindji, na ngaromba Mwenyezi Mungu za ntrendezi ndo mnikanizo, hena mdru idjitamka, holiho ndeze tabu, hau ndo mtsango wadjwandza yatsangie, yentsi hatru inu, ili ye Komori ibaki Komori ya uwadzima, ili ye Komori ibasauhe. Makati anu kandza nidjuwe nde maesha yahe mwana Mkomori Mndzuwani, udjihundra mwaleso la Ndzuwani, ngao namnadje makati yanu, holiho wandru wendji washemeza masoma leso la Ngazidja, uka maesha yapanda, eze bei ziheya, kandza ridjuwe mwaleso la lini. Nisifikira mba suala lilo ke lazima niladziso nde ya mali yotsina ya Azali. Wenyewe walona économie, wantru walona zi transport, mana nde maesha ya mwanadamu, wantru walona zi contrôle de prix, wantru walio, odo ka lazima wandru wadzise warenge za antenne wadzise pourquoi kula hima maesha ya Mkomori ya flambe otu, wala karisiki ya réaction. Tsoko yontsi, bera yaone sirikali, jaone sirikali, ilo dzayo en campagne, yendao mbio na trongo za otu zangina, be kasi na trongo. Mana wo kasi ya hisi. Tout simplement, mana wao kawasi hisi ya maesha yanu. Wana djelo wakoya hisi. Watsuelwa mba maraya ya stambiha. Maesha yaheya wala kaheya tutsi nde Ndzuwani. Maesha yaheya Ngazidja yapanda, yapanda Mwali, yapanda Maore, yapanda Ndzuwani ndani. Maesha yapanda, wanadamu wasahanka. Na wana salaire waziyadi wo pvale, ntutu pvale, na maesha yapanda. Wawe père de famille, wakolipvwa 10,000, rangu, siranga exemple 2000, nde uzo nde ulipvwa uzo, rangu leo na maesha ni yasinda kula siku yeheya, na population yesengedzeha, wasoma mwendze kula mwaha risire CV au kula semaine, mipake na mipake ya wanazioni wala harumwa sitini na mbali na mbali wandra soma waja, zinde zibombe à retardement zile zitsodja zangamidze ntsini. No kaso ne trongo inu. Ha? Pvwahila wa 200, pvwahila 300, be pvwasingia 400 mba wandra malidza msomo, waja. Wamaesi, ye pia singia harumwa maesha. Donc leo, mwaheona, kweli yo sikitisha, wahona mba ula upareni pvao ndo paro wanadamu wasipandana pandana wasuwani amba kula mndru asuzunguwa mwagono ntsole, amo lipara sifanya halini be alipara o, umaezi be. Ha? Na kula shindru shikwamba ne ndo tsendo bazari kushinda washinunua, kapvasi sha dukani, kapvasi sha bazari, pvontsi usidzise tsena time, mana tsi nde hula tu. Na maesha yo, tso pashe pvanu mwana vol d'oiseau nge Ngazidja pvapvo, mwana 20 000 tu mfanya hawani pvapvo, 80 000 na 100 000 na, yo pia singia harumwa maesha ya mwanadamu. Aterende amba Mkomori nde mndru ikamba we ilipva billet ya hadi harumwa dunia la hudéplacer rabu zaendre hahe na mparlo mpula ya mola mwendze. Kula ntrongo rifanya taabu, taabu, taabu. Zo nde zashinda anisa ashindri. Pvale waye, ande tazipara pvanu ashindri hazirongowa. Umaezi, ne itso kawike azirongowa, tadjela ajarongowa swamahani, be pour lui ana fierté amba azirongowa. Zintrongo wanadamu pia wazikia. Donc, nisifikira amba nisimalidza mahadisi yangu pvani, na hambia amba wami mndru wa paix. Wami tsiri mwanadamu rudo wami, wami mndru wa paix. Wami mndru wa mastaha, mustahi wanadamu wontsi pia. Wala wami tsisi mwenga Azali, mana urongowa amba wantru walio kinyume. Kinyume na izi ntrongo zahe. Tsi kinyume na Azali, qu'est-ce que j'ai à foutre, un jour, hava mwishi na waye, tsina ntrini partage na waye. Au tsina ntrini, au ntso shina nimfanye ntrini baina wami na waye. Umaezi, tsi ndo mwanadamu shivilivili. Baina wami na waye, makosa, tsi nde ho duniani pvani, makosa nde ha Mwezi Mngu hoho. Be nde zintrongo azifanyao nde zitukisao. Opvo natsomia, mana pvani apara usiri sere ngamba kiburi. Mwanadamu Islamu rudo wawe, tsuta para pvanu wange harumwa kiburi. Neka yezi, urumu, neka nafasi, una. Neka wana, Mwezi Mungu ahupvana, Mwezi Mungu atsohafadhwi. Neka mali, una, ba utsaha ntrini tsena? Utsaha ntrini? Tsisa mi namba una ntrongo vraiment witsahao. Wawe kusina zindza za Wakomori matiti wazionao. Kusina zitaabu za Wakomori wazionao. Tsi wawe, tsi famiyi zaho, tsi maproches waho, tsi wandzani waho. Kawasiyeshi zitaabu zinu zo. Basi usitsaha ntrini tsena? Umezi, pvapvo natsopvendza nuhambiye. Para wakati, pare wakati, urinahane. Wasi wantru watiti, maraya. Leo tsi kamba risuhurongodza, urenge pvavu ricalculer. Be usirenge, waridjaliya hasira, wamana na wasi, warumilia yezi yaho, mana ruhambiya ntrongo zimazinde za lazimani. Mana zini zirongo zinde uzo. Azali ukonondza sasa na wami. Nafana nami, nafana nami, naenda hoho. Zitaabu rizo no kusizona. Ufalume waho utosho. Wo kusina taabu za mali, kusina taabu za santé, kusina taabu za maesha, tsoko zentsi. Neka yezi urumu wodo raisi waruma maha mengi na kwatosha, tso senda tu, tsa wendre tu. Kwangalia ye Wakomori waitsahao. Waambia, wangalia, neka kweli, wo mtru mwadilifu, mtru msuluhivu, mtru wa roho ndjema, wa udjuo fete. Amba Makomori wengi wastambiya ne système ya hweni. Kwangalia ntrongo tsiyani. Unambia pvapvo amba Ngazidja wantru manifeste, umezi, ha? Kwangalia pvala mdji mmoja pvani, washuka tu walo nga ntrongo, tsona ntrongo ya tswa para. Ile différence tu lazima ni wirenge. Wambilwa amba askari nde ra demande amba ritsari manifeste. Jamais de la vie. Jamais. Usinelewa? Be chaque vendredi, mdji fulani, Ngazidja, umanifeste, uzingi, ufanya djau, Azali nalawe, wedza zibanderoli. Wo ki antru ndo nda retoho. Hane faishe Ndzuwani pvani. Neka de Mtsamdu pvani, neka pvanu pvwangina. Hunu tankura yahangihwa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mtru asizungulu hanangie taparo hane, umaizi. Ahedzewe mahakama ho trouble à l'ordre public, haya magobani. Nami nuhambe trongo tsiyo. Mana tsodjoka ero, natsodjila umudjetsa kana ero ngwe trongo inu. Zitaabu zilio harumwa entsi ini zapatana na trongo za mahakama. Na maprocureur, madiplômé, warongolwa madiplômé walio harumwa entsi ini. Hali pvanu wo kasona ziroho zinzila wao. Wanatsanu wa violé wao. Ha? Wantru wanu waula orlala tarahima opara amba mtru atsindzwa. Ha? Wedzi wanu washilidza, wadhulumu wanyawe. Karaparoke wahima wabuwanke tamsulu na sikwa. Be mwanadamu atsindzwa roho, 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 tatulwa na Facebook, zo tsi tabia za shikomori. Zide, zide, zi. Be zo la sangalo hamba raka la guwa tswa zungula na sikwa nda shunga nda fungwa. Hey, afa pvanu wasira havi. Hey, nous on n'est pas fait gérer kentsi pvandre babu alini, yutsi de zazi zatru, yutsi de maesha yatru. No. Wasi rina trongo zatru, rina trongo ritsari enshi fete harumwa entsi rawasi, rawanyu. Ili trongo lo pvani. Wanyu msona amba zo musifanya za ndjema, sona kasi ndjema. Haya, narivimanise démocratiquement de halo. Wanyu rongoa amba entsi ya démocrate, wanyu ma démocrate de. Aha, wengi watsaho ntrongo ndo pvina kasi tsa de. Mwone ntrongo tsiyo, basi nsuhambia amba, nsimlavia na Mwezi Mungu. Na ika kweli, msirongoa amba ma démocrate. Haya. Namurambia amba, na manifeste mrongoe zintrongo zanyu, lamba ne sababu hatru be, kahatso ifanya na suku, be nsuambiayo, murilishe mrambe haya, na mwandrise sheli mkome mroni, wangalie ntrongo tsiyo rena. Watsodjona pvasa isi kweli. Be hunu ketso kiri, hunu ketso kiri. Unaelewa disi? Donc voilà, vavo, nsitumani Mwezi Mungu amba, neka tsirongoa ntrongo, kaza mdjiviani, mtsonsuami, mana siku ntso parenthèse ntso laguwa, ntsoniambie le pare nidjirekebeshe, mana mvohela mwananya ordo unu, ala wa Ngazidja, ala Farantsa, aja nzungu. Sisona mantri ntso hara yao. He, vulishia sa, hunu kapvatsi ma journaliste. Ndzuwani. Kapvatsi ma journaliste hunu, ta lazimu ikamba wanyu de mlao hoho, mdje murisuali. Hunu kawavo. Wavavo. Vwazi walwatwani hunu, vwazi ORTC, vwazi RTN, je ne sais pas quoi. Pia wantru wavavo Ndzuwani. Bao mantri kaja za suali. Na mwaveleshe mana ntri kaja za suali wasi. Madji yatso wavuria. Watsoangalia de mntru, atsoja kentsi vavo, mafulera tu, yezi mho. Wo de mntru atsoja volo za antenne. Wamwa paro, warire wajo. Wami nafana na wami. Wajo wartsi zo zilo harumwa entsi yatru. Peut-être natso mdjibu tsena, hadju tsena rana wale, mambia. Voilà. Marahaba mendji Zola, marahaba mendji wangalizi wastamilifu wahe Al Comores, hata mpaka ya pvanu ngarihatimisha ompango hatru ndasi na Zola ikao rimtsaha, baada ya rasuli harumwa le suala Ndzuwani, ili ridjuwe ze tabu zihundrao emwana Mndzuwani, ne maesha, holiho de ze tabu, makhsus de ze tabu za mdjitamko wa kisiasa. Hapvirilia miva mindji kabisa, rimshukuri ha mkubali twa marasaya. Ngaromba Mwenyezi Mungu zola djeri djilane, harumwa mapicha manda yanu, yadjoka mema ya usaidia ye Komori, ke Komori ibasauha ha ndjema, hondza Rabbil Alamina. Ze nafasi dja mdjitamko zihundrihe, eze haki zahe mwana Mkomori ziparihanihe, ili ye Komori ibasauha hondza Rabbil Alamina. Hamara sa rihushukuria, rishukuria nyuma kauridunga. Ngaromba Mwenyezi Mungu djeri djilane, harumwa nkado ya sa hondza Rabbil Alamina. Eze djamaa zontsi pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mwambe na Mwenyezi Mungu amba aritsanganyise zinia, risike wantru wa huyengana na upulisana ngamani, na utiana ufitina, na hubughudhiana, aridjaanlie rontsi pia, ra wami, ra wawe, ra pia ho, walo hadisi wananyatru walo mwendze kasudjo wadja hunu, walo kasudjo wala Mwenyezi Mungu arwafikishe, rike fete harumwa entsi. Insha Allah ta'ala, eze djamaa zontsi pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.